bir sürü annenin etkinlik olarak düzenlediği şey Suriye'nin günlük hayatında zaten var. İşte bir şey yemek yapmak, bir şeyler kesmek, tohum ekmek, çapa yapmak, bahçe sulamak. Yani birçok anne bunu etkinlik şeklinde yapıyor ama Suriye'nin hayatında ya da buraya gelen bütün çocukların hayatında bu doğal olarak zaten var. O yüzden burada kolay. Yani okula göndereceğim tabii ki ama okulda verecekleri eğitim hiç umurumda bile değil açıkçası. Yani ben sadece orada çocuklarla bir güzel vakit geçirsin diye gönderiyorum. Yani gidip de tarih dersinde hangi savaşlar kaç yılında yapılmış falan bunları çok da öğrensin istemiyorum açıkçası ama öğrenecek, yapacak bir şey yok. Coğrafyayı gezerek öğrensin istiyorum. Çok şanslıyım, kendi evimi yaptım. Ve burada bahçeyi, her şeyi çok hızlı öğrendim. Çünkü İsmail benim aynı zamanda hocam.